Kardom aprangsi nang litum kadok kawe sulang duara depan Karbi Cultural Society hinpen suri kardom pajero kardom nang litum apan puthot kachuningri mate ke pachinia lam theke lahelo ki damtang thangthanga chiklo inkoiran arkep arni labangso sertalin katalon Karbi risunim surong aje labangso amen pen ilitum bahake celangji mate isi laki draw pula bangso kibi pondo lasi haswarni bangke elitum pathu ponun edelo lasi uthot non ke bangji 17 March la bangke pathu pon bekpo lasi nang litum kadok kawe phan uthot ke pachini thu la pen kachuning ri thu bangke la halo nang litum kadok kawe abang putin bang pitin sta nang cerap nang cetudun ko si chuning ri lo la pen anong e bangke la halo non dak masido tan lo jo la halo si bangke Maruti Suzuki la Wagoner lo la pen adun thonong e bangke utorikso la pradulo la pente ke thomanong e bangke na dum scooty longi la pente la bangso 5G a mobile same cap do la cap abangke la bangso consolation price la bangta dulu la sinang litum phan la bangso ke panong pon ke thik pon la bangso kadok kawe according gir mate abang putin same labang so KCS khan nang chirap do na mempen nang tum abang putin ta la ipa kalong labang so tharo pho alutari tiket bang nang tum kadok we phanta nampo la pena pathu po kusi chuniri lo labang so bahage chilangji mate ke pathu ponjiarni bang la halo uthot ne lithan po 17 of March la lo